громче! Алӑсем курӑнмаҫҫӗ. Ирина Шинжаева, Анна Шар! Пултаруллӑ юрӑҫсем, илемлӗ хӗрсем пӗри те качча кайман. Громче, громче! Ну, юлташсем пӑхса хак парар халӗ кӗписене, тумтирне, вӗсен ҫи-пуҫне. Ну, а, пӑхам, мӗнле ҫӳллӗ вӗсем. Аня тата Ирина, мӗн эсир кӗтетӗр паянхи уявран? Что вы ожидаете от нашего праздника? Ну, Олег, конечно же, савӑлмалла пирӗн паян пуринпе те, пирпе пӗрле те, сирӗнпе эпир савнатпӑр. Тархасшӑн! Ну, пикесемпе эпир асӑнмалӑх, савӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗк ӳкерӗнсе юлар халӗ. Пӗр самантлӑх кӑна. Вот ҫакӑн пек ҫӳллӗ хӗрсене юратап паллах. Ирина, каласа пар-ха пире ҫакӑн пек хитре тумтирсене эсӗ ӑҫта туянатӑн? Ҫӗлесе пачӗҫ те тӑхӑнса ятӑм. Ай-яй, питӗ хитре вара маттур, пултараҫҫӗ хӗрсем. Ну, мӗнех, тӑвӑлӑн ал ҫупса асатар халӗ вӗсем пирӗн сцена ҫине васкаҫҫӗ.